أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Kwezi watukufu wa shisiwa shitukufu sha Ndzuwani, ha ujumlifu wanyu pia na zidaraja zanyu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Leo vani ivo ilomba kula wakati rajiliwa Ndzuwani na raisi mzamani Al-Aqid Al-Khatir, yani colonel mwovu, mdziro, khatwari, Azali Assoumani, mara wejihira mba Ghazali Othman, wa mara wejihira Azali Assoumani, karisijua exactement. Be ala kulli hal, be waye wayo muntu. Wakati unu kula ija Ndzuwani, wengia Mikirini, maana arendeha fundi wa dini, asomesao dini de baadhi ya mikiri ya Ndzuwani. Haivo ilomba asirumia lidzina lilo. Na kula amorenga mrongo, amotsaha ezi, waye ahija Ndzuwani urongoa قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب, taipara ومن شر حاسد إذا حسد. Yani, yo sura, na waye asijua na wakati airumiao, aikusudia na wantu warumiliayo, de wasi wa Ndzuwani. Iyo isilagua ntrongo nyengi halisi halisi. Kwezi iyo Azali kasi iyo soma sura iyo, na ikana wagangi wahe, awa na mafundi yahe, ya msaliti ne Kur'ani iyo, tsi de Kur'an, tsi de tsoradhibuo, la, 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 la. رب قارئ يقرأ القرآن والقرآن يلعنه. Amba uhendra ula msomeza some Kur'an na uyo isimlaani. Maana ntrini Mtrume adziswa trongo ntrini de isha uta ijiri ntrongo iyo. Amba mwanadamu asoma Kur'an na uyo isimlaani. Arongoa amba فيقول العبد والله لا يحب الظالمين وهو ظالم، والله لا يحب الفاسدين وهو مفسد. Ama wendra mwanadamu asisoma harumwa e Kur'ani aja arongoa amba Mwezi Mungu kavendze madhwalimu, Kur'ani irongoa halo, na weye eisoma de dhwalimu, idhan aya ile yo mregea imlaani, amba Mungu ahulaani wanrenga unteza usheri. Mwezi Mungu kavendze fasid na waye de fasid, hali basi mtru uri de uwo leo, aja asomao sura uri de iyo, ahimalidza, ilazimu no wasirenge raha, maana ومن شر حاسد إذا حسد, ilazimu rimvudzie fe. Maana ntrini, maana i aya na isura kamili simregea, au imregea. Basi, watukufu wa Islamu, watukufu wa Ndzuwani, baraka, ivo ilomba asirumia de msafu wa Mungu, na imikiri ya Mungu, bala azirongoa Ndzuwani zuzi, Bamba wa Mtsanga, amba wantru de kawasiyelewa tu, be siasa ike lazimu ifanyilwe de mikirini, na imaana vavo msiyelewa, mwendze katsopara wantru, atsaha wantru wambulie, alague mikirini, harina zijama za swala zile, risimwambiani yo mara yangina. Ivo ilomba Komoro wao wantru maislamu, Ndzuwani wao maislamu, na ika mtru aja mkirini, katsolawa tsena, batso ketsi, vavo itsokamba mwenye apara wantru, maana mkiri ujadza. Musidale mba wantru wahe, wasangi hamba Azali afanya plein, harina mkiri kadha, subhanallah. Mwezi Mungu afanya plein, harina jimwa, basi wasibuzudza amba iyo ya Azali. Yo de maana atsaho Ndzuwani rimwelewe, ata rimkubalie, amba siasa afanye mikirini, maana mwendze vwatsoka ntrongo tsizo. Haivo arumio lidzina la idini. ivo arumiao na marongozi ya Mungu, ivo arumiao na malago ya Mungu ikao de inikiri, وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا, karaparo kia siasa yafanyilwa mikirini, iyo de mara handra tsena rasa, na iyo alama amba ule mntru na rizidi, na rizidi, be zidua zitakabaliwa. Nkondo yaturiwa nao, tsi mpaka bwe, tsi mpaka bunduki, tsi mpaka mwiri, tsi mpaka nsoma, dua, الدعاء سلاح المؤمن. Dua yo armu nkuu ya mntru mu'min. Watukufu, na rizidi zidua be zisikomoa, tsena zisikomoa. Watukufu, yo de maana rirona wa maslaha amba inkondo wakati unu yapara, Mwezi Mungu daiwa nao, basi rimzidishe mwalatru humfurahisha. Rimshukuriye. Na huzidishana itashjia, yani courage, juu la hukabili wa adui, ikao de al-aqidu as-sayyi'u Azali Asumani. Basi, ramotso jo mkabili, ramotsa rifanyiyane tashjia, karitsojua raumba ntrongo rairumia na wasi maislamu. Musirongoe mba, fa mntru unu risona uri zo afanyao zisendelea, mana asivinga wantru Ngazidja, avingi wantru anda ajiri magari mengi, arenge mali za daula, afanya kadha wa kadha, angulidza wantru hada, ata kadha, ata kadha, na mwangalie sura zo, Wandzuwani wasijiliana, mwangalie wa wala Shaweni de wavi, wala hada de wavi, wala Mramani de havi, wala Mremani de havi, wala Ongoji de wavi, wala Nkangani de wavi, wala Manyasini de wavi, wala pia pia tamhasibu zinyuma kele zikome, mtsojua lijeshi la wanadamu lavingwa, laja vavo, laja amba ari lifanye plein, para ari wantru wariye, para wantru waone mba ana wantru. Basi, mtsotanabahi ankili zanyu, roho zanyu tsoka makini, na Wandzuwani wasijiliana madzina, wasijiliana nasaba, wasingiliana kula suku, wasingiliana hazi barzangi wantru baba. Be hazi ngoma za utamaduni, yayo de matari, yayi kadha, za harusi kadha, wantru mama, basi wantru jiliana mba fulani unu surahi kadha, ule de fulani, washifanu kadha, washikavano kadha, maifanyo remarque iyo, mutsoka makini, mwelewe zaidi zaidi. Wakana baraka, hahukamba Mwezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wede ariva, wede arisaidiao, wede aritukuzao, wede adailia Wendzuwani, arambie namna ini, imbwana de ini. Wakati ikao mba Mtrume swallallahu alayhi wa sallama, andra awana nkondro, Mtrume swallallahu alayhi wa sallama, andra awana nkondro isuku ya Ghazwat Uhud. Basi wakati wantru waregea, maislamu wakapara shoko. Wakakantiha kantiha. Tawairegea, Mtrume ajambia maislamu amba namregeye mumkabili Abu Sufyan ibn Harbin, akawa yaka de komanda suku iyo wai al-Iru, le jeshi la makafir, Abu Sufyan aka de ankidu wa ukomanda wao, basi Mtrume awarongoa amba namwarege mwadunge unyuma hao. Idhan maislamu wamwambia amba, ya Rasulallah, ripara udzito wa zonda zisirohodza. Mwezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala afanya ntrini? Ashukidza i aya yini. Arongoa ntrini? Iyo de aya ya 104 ya sura ya 103, Suratul Ahzab. Arongoa ntrini mwalatu? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فلا تهنوا في ابتغاء القوم إن تكونوا تألمون فإنهم يألمون كما تألمون وترجون من الله ما لا يرجون وكان الله عليما حكيما. صدق الله العظيم. Wakati maislamu wamwambia Mtrume mba rilemewa, mana rina zonda zisirivisa, Mtrume awambia, Mtrume aruwa zikasi para jawabu ajibu, anantanda Mwezi Mungu awajibu. Mana Mtrume de namna yahe kako subutu rongoa ntrongo, ikao kapare amri ya Mwalatu Subhanahu wa Ta'ala. Basi Mwezi Mungu ashukidza aya, yabaki Kur'ani isomwao, ata isiku ya kiyama itsohimao, bimaana amba kula mwaikana adui wanyu maislamu, mumkabili, murumie na urongozi unu. Mwezi Mungu arambia ntrini? فلا تهنوا, musijilemedze, في ابتغاء القوم, wanyu humtsaha uadui wanyu, msende ta mwapara vahano, mwalemewa mwarongoa amba, rilemewa mana risona ora na nguvu rana wasi, risona ora rishindi, risona ora kadha. Basi Mwezi Mungu arambia amba she, إن تكونوا تألمون. Na ika msona amba msivisiha na izo ndra mwazipara, harina i Ghazwatu Uhudi, nkondro ya Uhudi, فإنهم يألمون. Basi wao ma ennemis wanyu wastaabiha tsena. كما تألمون, mode namna kamwe mtaabihao. وترجون من الله, be wanyu msumria Mungu, ما لا يرجون, namna ikao amba wao kawasumria Mungu. I aya iyo, Mwezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aishukidza irumilwe harina izama, kula maislamu waikabili nkondro, wasuwana na adui. Basi, wotsongalia Abu Sufyan unu mwiso wahe aja silimu. Al-Aqidu, Abu Sufyan, Aqidul Air, aja silimu mwiso wahe. Hahutumaini mba Al-Aqidu Azali Asumani atsojo silimu, afanye mfano wa Abu Sufyan. Hoka Abu Sufyan unu Mwarabu. Waye akola gwa sharabu, morde ya leleo azalala gwa waja sharabu. Wa ama iroho yahe zama zo kayaka njema na maisilamu, morde namna leo roho ya Azali kaisi njema na Wandzuwani. Ikamba Abu Sufyan akotsaha ufalume wa daima Maka, morde namna leo Azali Asumani atsaha ufalume wa daima Komor. Ikamba waye ufalume ona akotsaha ha nkondro, morde namna leo Azali ufalume ona utsaha ha nkondro ya arme na mahabilio. Ikamba waye akotowa mbali wantru ikamba wao ndo wamriao Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mtrume na waye, morde namna leo Azali atowa mbali kakula Mndzuwani, amba waye asitumaini ha Mungu, amba Mungu ajalie Ndzuwani ike sawasawa na Ngazidja, Azali kavendze ntrongo iyo. Ila shaka, tsena ivenuha. Soilihi Mohamed Soilihi, ancien ambassadeur wa Comores Nations Unies, wakati azirongoa zuzi, amba ambilwa, amba ritsarike vanu maha 10, itafsiri yayo, Wandzuwani wadale itournante, wakati ori continuer. Vwa wakodzisa amba, ba mana ntrini kazirongoa rangu wakati iwo, alhamdulillah, habuzu, hamaledzo zaidi, ailagua harina radio ya Shikomori parwa na Ufarantsa, inirongolwa Ortega Live, airongoa ile dzamba, alala, isu kwambile introngo, vavo madza atolwa candidat, ivo dahiriwa Beit Salam, akondwa ambilwa zitrongo, amba abai, na wo ndo wakati azirongoa. Wa ala kulli hal, Mwinyi Baraka azithibitisha tsena. Na ikavwaja wantru wakomdaili Azali, amba karongoa amba Wandzuwani, watsa wa wantru wapewo karvendze, basi Mwinyi Baraka azirongoa amba Azali amdzisa, amba ye wao mwenye. Vanu utsa urenge yezi wendo wambe yo bako na jeje. Ndzuwani, werongoa jeje bako. Bako mwanya lishasa. Iyo lugha ya Shindzuwani. Mndzuwani amo mrongodza mnyahe. We mdzisa jeje mwananyangu. Jeje bwana. Basi adziswa amba, utsa urenge yezi wao Mwinyi Baraka, wambe yo bako na jeje. Utsa urenge yezi wivele Ndzuwani. Yo nde tafsiri. Mara ya raru, vwa mwananya alio La Réunion, mwananya unu Azali Asumani endre oho, alahikiwa na dhwamana muhu wa bavu, be dhwamana muhu wa bavu unu, ama invité na mwandzani wahe, wafanya hazi pvamoja Mndzuwani unu, waendre ensemble na Colonel Azali, harina bavu fulani La Réunion. Wakati wangia vavo, muziki ya fete namna hadithi yarongolwa, na uwo mwananya de azithubutisha, Mwananya unu waye adzaliwa Ndzuani, wenshi La Réunion, ana shefu wahe La Réunion, shefu waye una amwinvite Azali pvwavira La Réunion, be wakati ude uwo, amtsaha na omwananya unu wafanya hazi pvamoja Mndzuani unu, wende pvamoja wende wamlahiki Azali dagoni hahe. Basi ule mwananya Azali adzisa amba, ewo udzaliwa nda? Amba Ndzuani. Amregea dhwamana ule mba, lini de utsoambo sheo Mngazidja? Lini de utsoambo sheo Mngazidja? Kako tumainike ma Mndzuani, danda mpare hule. Avendze Mndzuani ule atolwe, pvwarengwe Mngazidja de abaye place ya Mndzuani ule. Trongo imtaabisha mara ntraru. Mara ntraru, wanyu ikao leo de mvendzao impere, taka msikia utungu wayo. Wanyu mvendzao Azali, taka msona madhwara yahe, taka msikia zini, Mwezi Mungu atsombuani ya maontso yanyu, Mwezi Mungu atsomongowani, Mwezi Mungu atsomdjaaliani usilamu, mukubali za kweli, mwambrase. Be Mwezi Mungu asidjaaliye usilamu wanyu na imani yanyu yakade hanyoni, mana hubbul watani minal iman, yo alama amba wanyu madhwamana haswatan wa Ndzuani, mwahima mumsutene wa mtru uwo, na mtru uwo adhiliwe Ndzuani, adhulumuwe Ndzuani, akhiniwe Ndzuani. Risimwambiani amba namrenge dhwamana zanyu, be wasi wa Ndzuani, armu moja de rirumiao, rahilala, raihima, rahima uswali, raisoma Kur'ani, raifanya djau, Mwezi Mungu, Mwezi Mungu amhukumuni baina yanyu na baina ya maesha ya Wandzuani, mwayabadili na mavoshe yanyu, mwayabadili na fami zanyu, mwayabadili na masterehi yanyu, vavo daiman wa abadan, mwajibu dhwamini mba wanyu de Ndzuani, na Mwezi Mungu alo shahidi aonao, ashuhudiao, ta wanadamu washuhudiao, ata wanadamu waonao, vufanyilwa Assises Comores, Assises izo, Wandzuani watsungulwa, vwatsahulwa, wale wabanshiwa, wabai, amba ari waja représenter Indzuani, Mwezi Mungu nanyo. Wakati ovuja vukofanyilwa le référendum, zuzi, référendum ya mazuhada, waja Union Africaine, warongoa amba taux de participation ika moins de 20%. Bal, vwaka wadjeni wako ngalia zivoti zo warongoa amba leo, non, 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 ika moins de 7%, rimbilwa amba ari yende ta mpaka 67%, na vavo tsena ari iwiwekewayo ipara 97%. Iyo ari wanadamu wamriao Mungu. Yo de mana Mwezi Mungu arongoa. Ambia Maislamu vanu mba, watarjuna, na wanyu msumria Mwezi Mungu, wanyu mdaiwe haki msimria Mungu, ma la yarjun, ikao mba ma ennemi wanyu de Azali kawasumria Mwezi Mungu. Sho shifanyisihao mtsana hari shangina, wasikubali, bilahum, wasibala matso zao watia uku. Wasibala matso, shidza de shingiao, vavo wasirongoa amba ta Mwezi Mungu ne kasuwaona, waika warongoa amba wavotewa jusqu'à 64%, na iwi ya 97%. Mwezi Mungu arambia amba watarjun. Wanyu msimria Mungu, kamsubutu mwenda ta mwapara idaraja ya shinamna yo ya peu yo, i ekipu yo alo nayo, ma la yarjun, qualité ya huri amba wao kawasumria Mungu na wiyo, yo clair et net. I aya ini muhkama. Yo itsendra ta siku kiyama itsohimao, ya madzina ya wantru de watsobadiliwo, i qualité ya zinkondo de itsobadilihao, be i aya isibaki muhkama. Basi Mwezi Mungu arongoa amba wa kana Allah, a Mwezi Mungu waye, aliman, mzuzu wa hujua idhulma ya Abu Sufyan, na mfano wa Abu Sufyan orde Azali leo, ne shikao shahe, baanda vavo, hakiman, waye kadhi wa hujo hukumu ha uadilifu wahe, maude namna ahukumu. Wa amma Abu Sufyan ibn Harb, aja aslimu isuku ye Futhu Makka. Be vavo musika mtru ikao, amba vwata wantru wasumrenga wamtia imamu awaswalidza. Na Mtrume swallallahu alayhi wa sallam, arongoa amba wantru wararu, swala zao la tartafi'u salatihim, swala zao, salatuhum fawqa ru'usihim qida shibr. Swala zao kazihea, ama sisivire izitswa kiasi ya 25 centimètres, Ivo de zakoheya na mbinguni. Mengoni mwao wantru wao, من أم قوما وهم له كارهون. من أم قوما وهم له كارهون. كارهون، عفوا. Nde mtru ikao de avinga wantru, na wantru walo wastukiwa naye. De uvi Mkomori leo kastukiwa na Azali. Vani karisirongowe mba Wandzuwani. Vwa Wangazidja 12, wao wananyahe, wadzwala ntsi moja, warongowa lugha moja, mumkia Azali akolavisiwa yamini, suku akorenga yezi. Basi dje kadwa mde nakomlavisa yamini ile, na wami nsirongowa kweli, natsoma izi, ntrongo nyengi. Satsorongowa mayamini kakiri, Mwezi Mungu kaperewa. Be natsoma izi ntrongo nyengi ule mtru lumlavisa yamini. Shindzuwani sho Shikomori, mana ntrini Azali kusirongowa Shikomori. Neka kweli usikubali, amba Shindzuwani sho Shikomori. Basi namumvulishe namwarenge yamini ile. Akwe ilava. Suku akorenga yezi, mtsoona ilo ushahidi wa nne, ushahidi wa nne, wa zini zirongolwa amba Azali kavendze Ndzuwani, bali ta ilugha ya Ndzuwani na Azali utukiwa nayo, risimwambia alhalillahi. Kamoni ya Mwezi Mungu haya, amba waye imam ari, waye président, be mtru apare furswa suku ile. Amlavisa we yamini, asila ule Mkomori Mndzuwani. Monsieur Lotfi Adnan. Basi, ola asimwambia amba nisilava, na vale ngamlavo. Na Mwezi Mungu mwenye tima na urehema, avungudza itima, amtolee Mwezi Mungu, arongowa na Mwenyezi Mungu mwendza rehema, mwendza rehema. Vavo wakomlavisa Azali, vavo Azali alava. Azali avungudza ta swifa ya Mungu wamwambiayo, amba Mwezi Mungu waina tima, be wayevo kavinga tima na Indzuwani, aisote kamkatsa ikemba ilavie yamini, wakomregeza. Wakomregeza, wawe wakomlavisa yamini. Namvulishie fetu watukufu, wasitsi mabarbar, ule mtru alaviso yamini asija tunga ntrongo zahe, mwajarambia tsena amba, be ikiri be, ikiri, yo de ntrongo ambilwayo, de irongowa. Yo de ntrongo ambilwayo de airongowa. Ambilwa amba Mwezi Mungu mwenye tima na urehema. Mwezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wena tima, wena urehema. Basi, wayaro kubali de rehema, mana irehema de liamba yezi, be kakubali tima amba Mwezi Mungu wena pereho, mana tsi swifa alo nayo. Idhan vavo itakasumona Mwezi Mungu ba ilazimu anake nayo. Ahirongowa, vavo Maore aifanyilia kamwe, Mndzuwani ula amlavisao. Kula ntrongo irongosheho, ifanyisheho vahano, ile ukana maana, ile ukana namna. Basi Mtrume arongowa amba, wantru wararu swala zao kaziviri shitsowe ya mbinguni, mengoni mwao, من أم قوما وهم له كارهون. De wantru ikao amba, de mtru ikao amba avingi wantru swalani na wao wastukiwa na waye. Basi Azali mbani de katukiwa na waye, na ikasi de shikao sho ashinunua, shilo tu na waye basi kam. Tu basi, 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 basi. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, ata leo vani, vwa wakao amba waka na waye, wasenda wahitrala, kula walo amri ya Mwezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. وترجون من الله. Na wanyu musumria Mwezi Mungu, ما لا يرجون, namna ikao amba wao kawasumria. Wao kawasumria. Alika vwa kama dhwamana wahuu wa Ngazidja na Azali, wakati urde unu, wamona wana ya Kabila hondo tsaha yezi, na wao wasona makwela atswa ipara, mana kasi itsaha sharia, wala ha halali, ba na jeshi, alinunua, unyuma hahe, asondorenga. Mana ntrini, wao pia karihila, atsotrawa oleo. Leo dakotrawa banda jomba vasondorengwa ezi. Na waye créateur wa CRC. Na waye akomon vavo. Be Mwezi Mungu aumbu wantru na imani. Imani yao kaisuwa kubalia. Hukamba wajwa jajale heva ana mwadzise. Na mwadzise khaswatan. Wantru urde wao. Amba zumtsongezano mujiretire ntrini. Mtsopara amba wasimria Mwezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mana zitrongo zitadira na hali wakozilindrilia. uloho wa isiwa la Ndzuani lihiniwao, la kojoruma 2021, 2021 le kaivo, wana wananya hali tsoko yontsi, be imani walo nayo, isuambia ma tsi haki, tsi haki za mwananya unu ata asifanye. Tsi wizo. Basi watukufu, baraka, leo vanu karakwambiana ntrongo nyengi, rakofereshiana Wandzuani, jula zidua zatru, na hwankurajeana, hai aya ntukufu ini, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala arambiayo. Amba je, amba fala tahinu, musilemewe, fi ibtighai lqaumi, wanyu hukabili adui wanyu, na mumkabili vasa ha vasa, mana ntrini, na ika msona amba wanyu leo ta'lamun. Amba mustabiha, musikodza, mana amba msimono rana nguvu, fa innahum ya'lamun. Na mjue amba wao wastabiha kama ta'lamun. Adversaire waho au ennemi waho, wao wastabiha wajau kama ta'lamun. Mauri de namna mtabihao. Azali, kasijua leo mba, amnunue dembani, anda hadisi dembani, leo mambe mustadiran mba wafanye jeje, wabudze jeje, na kula wahirumia riali, zina msarabia mustadiran, na kiki, wavinge mali za daula, wavinge magari ya daula, wavinge pesa za daula, wavinge lijeshi la Komori lilio ha faida ya maraya wa Komori, walifanye ha faida ya kandida fulani, na mwamini Mwezi Mungu, amba zile mali zatru ndazirumiao, wasi rontsi pia ridhulumilwa na Azali, nahnu maghlubuna fantasir. Na rimwambie de Mwezi Mungu mba, ya Rab, inna nahnu maghlubun fantasir. Mwezi Mungu rishindwa nguvu, jeshi latru rirengwa, mali zatru zirengwa, magari yatru ya sirikali yarengwa, yezi yatru irengwa, sheo sha intsi shirengwa, zinguvu za sirikali zirengwa. Mwalatru na wasi de razitria ndziani zizo, yo de intsi yatru, risirumilwa zo ju latru, fantasir, rinusuru mwalatru, ha inusura ya karibu yaho, na ha zinguvu za tsimu zaho. Basi kamwe. Basi kamwe. Yo de vanu Mwezi Mungu arambia maje, watarjuna min Allah, wanyu msumria Mungu na hutumaini ha Mungu, ma la yarjun, ntrongo zikao amba maadui wanyu kawasizitumaini, Azali kasitumaini tsena nusura ya Mwezi Mungu. Waye ane nusura yahe mwenyewe, asijinusuru de lijeshi latru, na zinguvu zatru, na zinafasi zatru, pia Makomorien. Vavo wasi pia rilo hunu, de ritumainiwo vasa Mungu arive nusura yahe, jula ya adui yo, jula dhalimu lo, jula mtru wo. Idhan, watukufu, mwanadamu, waye wenda tapara daraja iyo, zatru de zidua, na Mtrume arambia amba je, Mtrume swallallahu alayhi wa sallam harumwa hadithi yavoshelwa na Umar ibn al-Khattab, ni hadithi ya sahih. Arongoa ntrini Mtrume swallallahu alayhi wa sallam: Ala akhbirukum bi khiyari a'immatikum wa sharairihim? Hali nsimdjidzeni watukufu wa kizimbeli wanyu, wa khairi na wanyu, be na wa shari wanyu? Mtrume swallallahu alayhi wa sallam adzisa suku mengoni mwa suku, wasi leo asiridzisa. Amba ye wanyu ishabu ya Komori, ye wanyu ishabu ya Ndzuani khaswatan, ala akhbirukum, nisimdjidzeni, bi khiyari a'immatikum, wa kizimbeli, au bi khiyari umaraikum, maimamu wa kizimbeli wanyu, walazimwani wamvingeni, wa sharairihim, na wapeu wao, amba ilazimwani muswasaidie namna itsoko yontsi, na wanyu mlo maislamu, wo de Mtrume tsena, be wosi de Swalihi Mohamed Swalihi. Wala wosi de mwenye baraka, unu de Mtrume, wantru wadailiyao, watsa dailie ha hadithi kinyume ya yini, na ika ntrongo zini, tsi de namna zilio. Basi Mtrume swallallahu alayhi wa sallam arambia amba je: Khiyaruhum alladhina yuhibbunakum wa tuhibbunahum. Waborwa wao maraisi wanyu, wa kizimbeli wanyu, de wale ikao amba wao mvendzani na wanyu wavendza. Azali atsorongoa amba we rivendza, e wasi umvendza. Wasi ratsomvendza ha khairi azifanyao. Khairi de zivi azifanya Ndzuani, ta pvwatsola o Mndzuani asimvendza. Amalaguwa, welaguwa lopitali ya Bambao, lopitali iyo yandrisiwa hundrwa 2013, ikomo kabla ya waye hukamba aje vavo, na iyo shinu weke wahide aiundra kavwasina pitisu, wala rial, wala goroso, wala centime, zatsangwa na Komori. Azali welaguwa université ari eifanya. Université iyo, aja rihedziya ughali wa ntsohole. Basi neka de halo, kavwasi ta mtru katsofanya be. Ama nje nipare makilo ya nyama leo, isuudziwa Komori rial 400, Mkomori kasina tana ntrongo ya hufanya ta apare rial 400 nunue kilo ya nyama, taabu na mashaka, kasina ihazi, kasina ijau, kasina sirikali msaidia we tsoko yontsi. Be alawe, anda afanye tsoko zontsi, atsofanya uta Mwezi Mungu amdjaanlie rial 400, asijo nunua kilo ya nyama, ajambilwe mba sirikali haraya, kilo ya nyama riali 600, mana ritsazi riali 200 vavo, rifanye lipare lalawa bandrani, lenda mfano sima. Subhanallah, hali vavo wo mfalume aja khairi na Ikomori, au wo mfalume wa peu mba julaki, kavwasi mfalume wa peu rana waye. Na mfalume wo shile tsena rakotize, asirenga omshahara wahe, wende ta mpaka 34 000 euros, milioni 17 za Shikomori, wakati ika oma mfalume wa Farantsa, ana milioni 7 za Shikomori de alivozo milioni 7. Mfalume Mfarantsa 15 000 euros, kayapara 15 000 euros. Harina ntsi, ikao ma ntsi iyo, ntsi ya shustaarabu, ntsi ya balighi, ntsi ya développé, ntsi ya maana, ntsi ya droit, ntsi ya kadha na kadha, ntsi ya utajiri, ya utajiri, ya utajiri, mfalume asirenga 15 000 euros, au moins de 15 000 euros. Wakati wa wananyangu Komori, mtru aende, anda ashukidze fundi atambihao, fundi arumao, asomese, rangu asubuhi, ta mpaka alawe uku hari, ende dagoni, fundi uwo asilipvwa 60 euros, 30 000 francs, ari fundi uwo maswankwa, asija tsena avungudziwa tsena rasa izi 3000, nezengedzewe mshahara wa Azali, na mshahara wa Mustadiran, na mshahara wa fulani na fulani. Watukufu, Azali mshahara wahe 1000 euros za handra, 1000 za handra, za vili, za raru, za nne, ta mara 34. Wo de mshahara wa Azali. Mshahara wa Mfarantsa, raisi Mfarantsa, 1000 za handra, za vili, ta kumi na ngavi, ta 14 na shitru. C'est-à-dire, kayapare nusu ya mshahara wa Azali. Ntrongo tsarumwambieni yo. Kayapare nusu ya mshahara wa Azali. Basi mtrume arongoa amba je, yo alama ya uadui mba kavu uadui rana uwo. Yo alama ya uadui, kavu uadui rana uwo. شهادة الفعال خير من شهادة الرجال. Hulawa zitrendwa zo hulawa témoin, yo de borwa, wo do shahidi wa kweli rana wanadamu hula shahidi. Basi zo Azali ajedzi ya mshahara, adhulumu instituteur, adhulumu enseignant, adhulumu médecin, adhulumu infirmier, yo itosha ushahidi wa idhulma yahe, ya ikhiana yahe, ya uadui wahe, ya uhusda wahe. Idhani sura ila kahisoma, na ahisoma na rengera harongoe صدق الله العظيم. Utsotuma, utsoangulidza, وكم من ملك رفعت له علامات فلما علا مات. Wafalume wangavi ndo wakangulidza, wajirengeledzea, ata wakati zanyese hazi nguvu na utajiri na ikadha, wangina de wazanshiwa wa wahavi. Wafalume wao, tsi wahudzisa mba de mbani au de mbani, Azali usijua wala lotsi pizo, be ntrongo ritsahao do hubadili roho yolo nayo, uje ne iroho Mwezi Mungu akahukusudia nayo, de iroho ya rehma ile, ikao amba shetwani akahuleuha, mana mpavi, mana ari ukore mwa nkondro 2001, le 17 février Mwali, ari le ka nkondro, ari le ka garo, ukubali, umrege shetwani, umwambie mba mbauha be wo de adui yangu, ujo nangamidza, ujo ntia kibri, untia khiana, untia dhulma, untia upupa, vavo nsijo lawa harina rahma ya Mungu. Vavo nsijo lawa harina rahma ya Mungu. إياكم والحرص، فإن الحرص حمل أباكم آدم حتى أخرجه من الجنة. Ama namfahamu pupa, Mtrume da hambia Azali, Fahamu upupa, be upupa wa hutsaha yezi ya daima, umvingi babanyu Adamu umtowa mpevoni, wakati shetwani aja amwambia amba, هل أدلكم على شجرة الخلد وملك لا يبلى, hali nsuhambie sababu mwirima wa yula, utsojo huva, mkayo wa daiman, amba kutsofa, وملك لا يبلى, utsopara na yezi ya maha 10, na maha ya zidi na zidi na zidi, ile wandzoni wa dale tournante continue. Azali, yo Qur'an, kusina pvwa huvira. Tubu, tubu, istaghfirullah Azali, utubu, be waasi upotea. Waasi upotea. Tubu, utsahe toba ha Mungu, yo Qur'an, zo hadithi, tsena za vavo aya zizo za kweli, zisuhuvima, na hika izo de zi kweli, be kusivira hunu, wala kuvira hunu. Na hujua mbe politique kaishindi ya percer aya zo, abadan, watsoka na maledzo ta, be aya zo ziketsi vavo suhulinda, wauje, uzaledze, baanda utsozaledzao, uzibuzudze kushindi. Utsojaledza be kushindi badili moja. Vavo karisi utsashia wandrangamia, risi utsashia ubadilihe, mauri de namna waka, harina wakati uwo le 17 février 2001, Fomboni, ubadilihe, wantru wahureme kwatsi, bo usije waghilibiwa na wantru wa pupa mana risamini mba, wakati uwo kwaka mpupa, ukawona inzia, ta mauri ika mba ike lazima usifilwa, yatso lazima nurege nkanzu ile, même si kayaka yaho, ono wambe mtru waka mazimayo, amba nazime nkanzu ile be ike nistawi, ile ne nkanzu yaka lazima nitie, be si de ini. Vavo watukufu, Mtrume arambia amba, wabora wanyu, wa maimamu wanyu, ndo wale wakao amba يحبونكم, wamvenzani, وتحبونهم, nanyu wavendza ha zinjema zao. ويدعون لكم, wawamiliana na dua, وتدعون لهم, vanyu na wanyu wamiliana dua, hali wamvenzanwo, basi wanyu unyongoe mihono Mungu, mwambia Mwezi Mungu mba, Mwezi Mungu risuhumia, اللهم انصر سلطاننا وانصر أئمتنا وولاة أمورنا. Dua iyo bwana Azali, Ndzuwani atsoyomba mahukusudiayo, na zidalili pia zilo clair, waye karisi mrongoa amba jeje au jeje, waye ndajua upvahano aimiao, na idini aidunga, be karisamini, wala karisamini, amba mtru akusudia idua iyo, iman, na mahaba, na huvendza Indzuwani, mana حب الوطن من الإيمان. Huvendza watwani waho iyo alama ya iman. Basi Mndzuwani, unarongoa na wawe Azali, unde Mndzuwani ahuvendzao. Hauka mtru ahuvendzao, we kalishta wangamia, ipvo aja arongoa mana vale na kotsa nimwambie kadha. Par contre, wantru walo na wawe, wahambia nde halini, nde halini, mwananya, baba, raisi, mzamani, candidat, Azali, wantru wao kawasivendza kasi nde zimbi zaho. Firauna, waye akana wantru ndo wakomsaribia. Wakaamini zo akofanya. Abu Jahali, bavuni hahe pvwaka wantru wakomsaribia. Pvwaka Abul Ashadi, pvwaka Walid ibn al-Mughira al-Makhzumi, pvwaka Nadhr ibn al-Harithi, pvwaka Umayya ibn Khalafi, pvwaka, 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 wakomtiliya nshari. Na humwambia amba zini rilo nazo, wakana Dari Nadwa, mauri nde namna leo waolo na Daru Nadwa, yo wihira amba, wakoihira zuzi mba conseil ministériel, ile Daru Nadwa, ile mfano wa Daru Nadwa, kapvwasi ta umoja harinanyu, aparo mwambia mnyawe, amba hewe, zindri zendrao sabuna, لا تشتري عداوة رجل بمودة 1000 رجال. Risike raiteza sheri Wandzuwani halini, rawavungua halini, rangamidza, rafunga, rafanya kadha, wawalio mwendze rawadela, karatahuwa na hana. Mana wairegia karitsoka tsena ma président. لا تشتري عداوة رجل. Usibadili uadui wa mtru umoja. بمودة 1000 رجال, ha mahaba ya wantru 1000 ulo nao, usike na wantru 1000 wa ufunga wandzani leo, warongoa haya, vavo tsina ifurswa, nimwenge salami, mana tsina wandzuwani kadha na kadha na kadha na kadha na kadha tsawani, watsonikingia Ndzuwani, watsonirendani, ujua hali Mwezi Mungu afanyao. Kula mndzuwani wamfanyia ntrongo vale kwamba ihazi, asirejea apare kila salami ile. Famathalan, wo mfano de nhuvao. Kula ukaomba aja venuha, amba kweli kwamwambie zikweli, asirejea ta mfumo wa vili, usijo para amba 2000 ya de hule wako vadharau, wavavo wekewaho. Yo de uvano Firauna alatsiha, akaja amba kowana na wantru wa Israel, awa hentsi parti parti. إن فرعون علا في الأرض. Firauna, tsisuhira mode Firauna, be yo aya za Kur'ani risuhuna hanidzazo. Na ustahaku na hanidziwezo, ubauhe shikao sho, sho kasha huvinga vahano, be vwa msafu tsuo, uvolwao vavo, wantru wao wasija hudza ha Mungu, wasuhusalimishe ha Mungu, ha mavosho yao. Na mwana unafasi wao, meso, wasalie wake ma vice-président ha Mamadu. Ata lera de uyo, madza wabadili haka mwa ma directeur de campagne ha Azali, wasidjua. Wasalia, waka zuzi ma ministre ha président Sambi. Jana Ikililu aja, madza wavao kamwe na Ikililu. Leo, madza warenge kamwe na parti Juwa, wa créer parti ya warurongolwa amba Juwa Démocrate, wajana wawe. Wasalia zuzi, waka ma gouverneur na président Sambi, waja leo, wa Ikililu aja, waka ma gouverneur tsena rasa, leo, uja vavo, wasenda mbio wake ma gouverneur tsena rasa, hewe, wantru wao, aya zini tsi shughuli zao, wala msafuni tsi shughuli zao, Azali urongoa wo imamu, wo swalidza na mikiri, wantru wakubali waswalu nyuma nhaho, ha zi conditions zolo nazo leo, ama wasirabaki ritso swalu nyuma haho, wala karitso haraya, wahibadili conditions zangina, ubadili shitswa shangina amba side shisho, إن فرعون, mze, mvulana Firauna عليه اللعنة, علا في الأرض, akajihudzu muhu, harina shivandre sha ntsi ha jeshi. وجعل أهلها شيعا. Asharenge wanadamu awafanya parti, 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 parti. يستضعف طائفة منهم. Akopua kina hudhili na hudhalilisha baadhi mengoni mwao, Maisraeliens. Mode namna leo Ndzuwani uifanyao, basi Firaun, de wahandra aka ateza sheri Israel. يستضعف طائفة منهم يذبح أبناءهم. Akuwaulia wana wantru baba. Akuwaulia wana wantru baba. Namna leo fungao bila jugement. Maha 30, prison à mort, prison à vie, ka paro ka duniani. Halo kama ufanyao vavo, فرعون ذي الأوتاد, akana qualité ya satwa iyo wajau. يذبح أبناءهم ويستحيي نساءهم. Ahirenga wantru mama, ahiwaruma ma esclave. Norde namna urenga uleo, wana wantru mama wa Ndzuwani, wahiwahada, na huwalaba, ama mtru mama leo, umtsahuwa kadha, halutsahuwa Mndzuwani mtru mama, de wamwambia amba, aenda na ki gouverneur Badameso. Au mtsahuwa na ntrini. Tauja we hwahada ya huambia amba, leo mtru mama, wo tsimba valeur yahe, tsimfanya kadha. ويستحيي نساءهم. Na hurenga maboi warumwa wantru mama wa Israel. Morde zo zifanya leo, i distinction iyo, yala shaka, discrimination iyo, yala shaka, jula wana wantru washe wa Ndzuwani, uifanyao. Basi Mwezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ajambia amba wanadamu Islam pia, amba إن في ذلك, hakika zizo Firauna akozifanya, kayakamba wema, kayakamba yo khairi, kayakamba yo akakusudia Israel, khair na shar, be yo ika bala venuha. Yo lika bala venuha. Uka husda, wala shaka. Basi leo, namna ntsinde itsokomba iforme de uyo. Umwendo de uwo. Wandzuwani wanyiswa parti, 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 parti. Ta ha mwiso, udja pvelewa ta parti yaka tungwani na Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, rais sabiq. Parti iyo idje idukulwa ha mabakiya manne, ipveleshedzewa mabakiya manne, mana ntsi shini yakoriliwa. Mana yakoriliwa amba neka walishwa na kandida umoja, Wandzuwani wale wakao mba 2016 nde wahutawalisa, mara moja wako waswili harina 60%, wako gwadwa, ugwadwe, ugwadwe, ugadihe. Ngapvo amrumiliya nini dangadzo lilo wanyu wananya parti Juwa, akubali makandida wanne wadjeledzewa, atowe adversaire wahe Ngazidja, akao amba nde mbani, Mohamed Swalihi Mamadou. Weke wahenda akomriya, amtowa kamwe. Be afanya ntsi Ndzuwani, asiriye nde parti Juwa Ndzuwani, na Ngazidja, adja ikutruwa mabakiya manne. Alishi pva, alishi El Maseli, alishi Fahami, alishi Maître Mahamudu, alishi na mbani na, tsipvirwa na umoja watukufu. Nde El Maseli, Maître Mahamudu na Fahami, wala shaka Ali Mhadji, afwan. Ali Mhadji, député Ali Mhadji. Alishi wantru wanne wao kusudi. Ta umoja kamdisa, mana ntrini? Mana إن فرعون علا في الأرض وجعل أهلها شيعا. Adjaaliya wantru wa Israel mafuvu, mafuvu, parti, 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 wana sous-parti wengi. Basi watukufu wakana baraka, naritanabahi ajali ini ya kusudi we Ndzuwani, risende harina epeji iyo, rumie Mwala watru subhanahu wa ta'ala arinusuru, risilemewe na imbwana yatru, narikabili imbwana, be Mwezi Mungu subhanahu wa ta'ala, waye mwenye hurisaidia, tsena ridjuwe, ama Azali astaabiha za kweli, astaabiha za kweli, astaabiha za kweli. Astaabiha uongo, astaabiha imali, astaabiha umwili, astaabiha mkontsi, astaabiha umakinifu, astaabiha kakula namna ataabihao, wala katsodjuwa ka makini, na ikatsi ndo wakati atsodjo dunga we haki, na ramini, ama walo mzingidza, taka wasidjo zimtaabishao, kula mndru asuwana tu tavalaka wamba wasumshukidza kaburini, na kula mndru asidzonya nde mihono mavoshoni, atsa voshe pvulawe nde mwana antahomba wahe, na humwambia amba usishangaye, usishangaye, na waye ndadjuo zikodzo akodzao, na tsi hale mtsona amba kweli mtru akokodza, tsi hale mtsona amba akokodza, tsi hale mtsona amba akokodza, na aishi Ndzuwani, harina mahaba, na amani, na mdungamanio, na upvamoja, na uzuri, na utajiri, na ubalighifu, na mnusuri wala ha Mwala watru, umbeli na unyuma, udju na montsi, ya mabavu pia, Mwezi Mungu nderumiao, atukuze Ndzuwani, umoni mwa Ikomori, aipveze haki zayo, aidailie djuu ya maadui yayo. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، وجزاكم الله خيرا.